Ҫак уйӑхра шкул пӗтерекенсен вырӑс литературипе панӑ темӑсенчен пӗрне суйласа илсе сочинени ҫырмалла пулӗ. Унсӑрӑн вӗсене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнма ирӗк памӗҫ. Хатӗрленӗве вара кӑсӑклӑрах йӗркелес тӗллевпе Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире чӗрӗ уроксем ирттереҫҫӗ. Ҫак урок ачасемшӗн сочинени умӗн юлашки пулчӗ. Ӑна Лев Толстоя халалланӑ Уяр уҫланкӑ музейӗн ӗҫченӗ Игорь Савинов ертсе пычӗ. Вӑл хӑйӗн калавне аслӑ классем валли усӑллӑ та интереслӗ тума тӑрӑшрӗ. Раҫҫей историне Толстойсен йӑхӗпе ҫыхӑнтарчӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Любовь Гончарова ҫакӑн пек уроксем ачасене сочинени ҫырма пулӑшаҫҫех тесе шутлать. Хальлӗхе чӗрӗ уроксем вӑхӑтӗнче шкул пӗтерекенсем Пушкин, Ахматова, Тургенев, Блок тата Бунин пурнӑҫ ҫулне йӗрлесе тухнӑ. Шкул программинчен уйрӑлса тӑракан уроксен пахалӑхне сочинени хыҫҫӑн ҫеҫ палӑртма пулӗ. Унччен вара эрне юлчӗ.